entamó a berrar. ¿Qué voi facer yo agora sin la mio fía? La mio fía, ¿ónde tará? Fue entós cuando escuchó una voz, una voz que venía del llau. Eh, oiga, usté, ¿pue prestame un momentu d'atención? Aquí, aquí embaxo. ¿Quién fala? ¿Quién ta falando? Nun veo a naide. Eh, oiga usté, soi yo, aquí, el rellunu la lluna. Toi aquí metíu, en calderu. ¿El rellunu la lluna? Nun sabía que'l rellunu la lluna pudiera falar. Yo tampoco sabía que pudiera haber una